Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Pertama, kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala limpahan rahmat dan kasih sayangnya, sehingga kita bisa melakukan kegiatan yang bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Salam dan taslim kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Allah, kekasih Allah. Terdapat pada beliau akhlak yang begitu agung, terdapat pada beliau akhlak yang begitu mulia, menjadi tauladan terbaik dalam kehidupan kita di dunia dan di akhirat insyaallah. Izinkanlah saya pada kegiatan kali ini membawakan pidato dengan tema peran dai dalam mencegah faham radikalisme serta intoleransi keagamaan, kebangsaan melalui dakwah yang sejuk insyaallah. Hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, faham radikalisme muncul sejak abad ke-18 di Eropa, berkembang dengan pesat melalui media sosial. Radikalisme telah terjadi di seluruh negara, termasuk di antaranya adalah negara yang kita cintai, Indonesia ini. Faham radikalisme adalah menginginkan perubahan terjadi sampai ke akar-akarnya secara spontan. Faham radikalisme menginginkan perubahan terjadi secara spontan, secara cepat, secara instan, sesegera mungkin, namun dengan cara yang tidak benar dan tidak dibenarkan. Melalui cara yang tidak benar dan tidak dibenarkan dalam berbangsa, bernegara, apatah lagi di dalam agama kita. Radikalisme tidak hanya terjadi dalam agama Islam, tapi juga terjadi pada agama-agama yang lain. Dai seyogyanya terus untuk belajar memahami Islam secara kafah, syariat Al-Quran dan melalui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan menyampaikan pemahaman yang benar sesuai dengan tuntunan yang telah dibenarkan insyaallah. Intoleransi dalam keagamaan telah terjadi, kisah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu ketika pernah hidup berdampingan dengan seorang Yahudi, bertetangga dengan seorang Yahudi. Namun Yahudi tersebut setiap malamnya menaruh kotoran di depan pintu rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa yang dilakukan oleh Nabi? Beliau tidak menegurnya secara langsung. Beliau tidak menghinanya, beliau tidak menghardiknya, beliau tidak langsung berdakwah dengan sesegera mungkin, karena punya harapan agar ia segera untuk bertaubat, tidak. Tapi justru Nabi SAW mendiamkan perkara tersebut dan menyerahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hingga suatu ketika Yahudi tersebut telah sakit, dan pada malam itu juga kebiasaan-kebiasaan yang dilakukannya tidak terjadi pada malam itu kepada Nabi SAW. Lalu apa yang dilakukan oleh Nabi? Nabi SAW mencari tahu informasi tersebut. Lalu kabar telah datang bahwa Yahudi tersebut telah sakit. Dan ternyata orang yang pertama menjenguk beliau adalah justru Nabi SAW dengan akhlak yang mulia. Beliau menjenguknya dengan akhlak yang agung, yang benar dan dibenarkan sesuai dengan syariat Al-Quran dan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu Yahudi tersebut pun mengucapkan dua kalimat syahadat dengan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Nabi SAW juga pernah terjadi pada saat beliau diserang, dilempar dengan batu, kemudian dikalungkan dengan usus unta yang sudah berhari-hari dan membusuk, dikalungkan pada leher beliau. Darah beliau mengalir dari kepala beliau sampai kepada mata kaki beliau. Lalu datanglah malaikat Jibril alaihi salatu wassalam mengatakan kepada Nabi, "Ya Rasulullah, mintalah dan berdoalah kepada Rabbmu akan saya angkat gunung tersebut untuk menimpakan kepada mereka." Lalu apa yang dilakukan oleh Nabi? "Ya malaikat Jibril alaihissalam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya saya diutus ke muka bumi ini untuk menyempurnakan akhlak. Terjadi kepada Nabi Musa dan Harun, kepada Fir'aun. Fir'aun melakukan tingkah di luar dari keterbatasan. Dia telah melakukan dan melampaui batas dengan apa yang dilakukannya. Dalam Al-Quran dikatakan, "Ana rabbukumul a'la." Fir'aun mengatakan, "Saya adalah Tuhanmu yang lebih tinggi daripada Tuhan kalian, ya Musa dan Harun." Lalu perintah Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa dan Harun, "Idhaba ila Fir'aun innahu tagha." Pergilah kalian berdua kepada Fir'aun, innahu tagha. Sesungguhnya dia telah melampaui batas. Tapi apa catatan Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa dan Harun? Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Tapi ingat, katakan kepada Fir'aun dengan perkataan yang lembut. Katakan kepada Fir'aun dengan perkataan yang sejuk. Katakan kepada Fir'aun dengan perkataan yang bisa diterima dengan hikmah. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Semoga ia mengambil pelajaran dan takut kepada Tuhan Allah Subhanahu wa taala. Garis besarnya, melalui dakwah yang sejuk telah dicontohkan oleh para nabi dan para rasul Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah di Makkah 13 tahun lamanya. Beliau hidup di Makkah setelah diangkat menjadi seorang nabi dan rasul Allah Subhanahu wa taala. Lalu beliau tidak pernah menghardik dakwah beliau secara beransur-ansur sebagaimana Al-Quran turun secara beransur-ansur. 13 tahun lamanya, lalu beliau dikejar dan ingin dibunuh. Lalu beliau berangkat ke Madinah melakukan hijrah. Beliau berada di Madinah selama 8 tahun. Catatan kecilnya adalah Rasulullah SAW memberikan akhlak terbaik. Beliau tidak tergesa-gesa menginginkan perubahan secara spontan, namun beliau berdakwah di Makkah dengan di Madinah sebanyak 21 tahun. Namun perubahannya sampai saat ini kita rasakan, walhamdulillah. Dan Nabi SAW berada pada peringkat pertama dengan pemimpin terbaik. Beliau terjadi catatan besar seluruh dunia dengan akhlak termulia. Dia adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita bersama Nabi dalam surganya dengan surga Firdaus insyaallah. Perubahan mesti harus didukung dengan perbuatan. Perubahan yang terjadi tidak kita dapatkan pada mereka, tapi juga kita dapatkan pada anak cucu ke depan. Kesimpulannya, bahwa perpolitikan saat ini telah dijebol dengan pemahaman radikalisme. Pendidikan telah dijebol, generasi muda telah dijebol. Jika seorang dai tidak mengambil bahagian dari mengembangkan agama ini sesuai dengan syariat Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW, berdakwah dengan sepenuh hati, dengan kesejukan, akhlak yang baik, perbuatan yang baik, sehingga dakwah kita pun diterima dengan di tengah-tengah masyarakat insyaallah, sehingga perubahan itu pula tetap dalam koridor dan sesuai dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ada manfaatnya, yang benar di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang salah dari pribadi saya sebagai manusia biasa. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.